Katu Bajawe ke pesabut dari kapal Badia ke pakai dadon botak terus paguro simpang Jabua itu masuk ke dadon cuman jo kami biko jangan pun nak minta steak ke kami lah jatuh ya. Up. Kalau masalah itu non kapal Badia rusuhkan dicampaikan aman tuh biko salah saya di kapal Badia dan capai ya. Orang pulai, anak orang pulai, kalau buah basuh, baranti tangkang, oi mugo-mugo, oi hujan kane, oi amano. Up sebentar. Dari Gai Palala peguro dari situ buat lagu di papanjang 10 tondai. Salamai peguro semam sutu ang kapakiamat do sanak sarunyo ndak bibak do sisian ndak bigo babate. Tapi salamku dari Gai Palala. Betul belum dari campur bawu jadi papanjang kalagunan ko ndak atau kandak malakin ko jurumudi tikam di son lagunan ko sampaikan mana ko menjanya son dari campur bawu. Dek campur Dari antu beringin dia di bapanjang kalagun ikut cumas ketipasan kabakai daidon dan botak kan kojo le rancak karajo nyoko daidon baa munuri kapal badia goyang pasan dari antu beringin dari rancak karajo nyoko goyang pasan dari antu beringin baa munuri kapal badia ndak tentu. Berikut dari kapal Badia kanto Bajawe ke Masabui ke pakai paguro simpang Jabua kada simpang Jabua kada kojo sebelum kanto ke dijawe ku ayam karajo non mana ka ditanyon lai rancak atau indak ku ante beringin tolong tanyo ke mana ka pakai dadon dia hop singki janyo kapal Badia pesan dari tu beringin karajo non baiko ya taru up
Kalau karajonan beko negara tanyon di antu beringin ulun bisa disabui kinilai sebab karajo beko kadi karajon baru sama balik kuciang dalam baruang gitu juga ya. Tarik. Bah, kada sepatnya buah. Kalau masalah itu kapal bandir lah adu parentongannya lah boleh bisa digolekan tanah lahir. Dia pulang, dia pulang, alih babase, dang adek kandung, assalamualaikum. Yalah, campur bawah sekitar tu beri baca cak kadang berbumbu kita tinggalkan kalau berpulai lima basung kita petali kembali baliang. Gile pergi kadak dari tuan rumah 50.000 dua buah lagu, bahkan dak lagu cek Jermanika lagu pertamanya kinci tua kita lenakan dia. Di campur bawah le datang dajang terbuk le tibo ya. Semenjak lah masuk kinci dapat lah maratok saja si kinci tua. Kalau lagunya kinci tua. Goyang DJ. Bahasa babiai satu rigo arek-arek lungai.
bega sirin duduk je biaya sarta iya malam kini kon lagu di papanjang ison jola kate balik jat lupu serupa na biasa son eso suo eso kakidaya. Mana tu Reno Santi silakan mana pe. Dari Pak Siri jadi papanjang kalagun kos salamai ukuran maksud tua tolong sampaikan mana kamu jaya tak sampai benarkan malam kini go. Betul dari capu bawah racak lo duduk nade tangga aku ison sawuk kan gojo dapet meso ke suuk dapet lo meso ke kida arah saki benar di malam kini go ya. Lanjut. Pasan pertama dari Ayah Badri melalui Pak Dek lagu di papanjang tikap di pantai sangku-sangku jelah Ayah Badri di Jembatan. Non kedua ko dari cara banget kapal badia jadi papanjang walaupun ke pantai non kateson esoh jangan sampai lupa ya.
Seriang riak jo gelombang kandak non samo dari nyi surau eka jola kate balik sampaikan kau gunjanya ka tarui. Oh ya ya Badri joinnya asurau tidak ada bota di mati niko rumah gadang ini surau Allah tak kasau toka adi mali yang ade urang kulo oi rumah gadang Allah tak kasau toka adi mali yang kaya badi urang kulo. Dari Kabelobadia pasan dari Peri Tai kalau di dadon botak tu nampak jauh nampak baju kuning eka dinya tu lah sanang artinya tu bayar kalau kemadake menggigil letuknya tu bayar taruh Basuru adenai memakai baju kuning tak botak kaponan kata bau denai dari singgung di malam itu dadon kita kapan niang Allah basuru dadon menjauh pulo basuru adenai memakai baju kuning dari Simpang Jabu lagu di Papanjang Pak Eri Kabelobadia jangan disua-sua aja dadon botak dulu nak ko rasio sebenarnya tapi kecil salah Ibu Mega dadon di Siko baru makanya mau celik jauh baru dadon dia. Oi nan mabana dari bini dadon botak nak jale kulo denai sama lamko oi tadi siang datang gua manggareka areka oi tadi kini karesot nyola menjauh sajo Kalau tadi akan mengadarin ke amanyo mungkin akan naik diri emak de ampo. Dua pasan pertama ko dari Pak Lex Sarato Ayah Badri jo di Papanjang kalau Ibu dadon kini ko orang rumah dadon di dapur kini tu sedang memasak jangan sampai banyak kali duitnya begoyong dari Pawo Sakato jo menumpang di jenja lagu niko salamai bugoro semam suntuk kabak kiamat dosa nak sadonyo cuma batanyo kabak kaji tentang yang di tangga ko adik ko atau anak deka ko ya mak paja atau apa paja ya yang di tangga ko ya. oi nanala jale iko ya datu adenai la banyak pulo onde cucunya Lanyo jale ni eka sampai edeknya bang don baga 20 ayalah jale ni eka sampai onde bang don baga 20 Dari kayak mantiak batanyo ke pakeka atau eka iko para umuanyo ko kayo pasan dari kayak mantiak up dari PRI bitulo jo Pawo Sakato ka non dadon lai baniat nak baju ka beko tapi bakla mengatonyo tali sepatu sedang terpijak baru ya. tapaso denai manjaku ika bawah oyan tu adenai ko umuanyo la 75 Kalaunya ujua kama gapui ke bawah jatahun 2 juna lalu po kalaunya uju kama gapui ke bawah jatahun 2 lalu po bawa sakato kana ai datang de abang uun mungkin maraan do juo ede mancalia
papanjang salamai beguros mamsut tuak kabaki mak dusanak sadonyo iko nomor sude daun baa ka begurau ko mak rumah aja sabali mintuo pun menonton mulo ya taruh. Tanah dedaun cipul hada deetang uabau kana lain tibu katonang tanduang salero pata wae patambuang bajang kawajiwa katonang tanduang salero pata wae Daud. Baa sabata ko bila pasan dari Daud baliala kaset sabatago ya tuka-tuka salero ya cek sound satu ya tuka-tuka salero dan biasa makan gulai cebadak sekali-sekali di Cibolo makan tunjang pesan dari Daud Golex 12 cek 12 kate lah. Heran kapur bawa je bila tahu mana bila baa tidak gaya tolong jalikan ke kami bila dari kapur bawa. Pawa sakatu juga peloban dia tumas ketepasan kabakeka kok yo atuk deka anu di tangga aku bakok mangalai-ngalai wanaika kabaki atuk eka bentuk keluarga semawa nampak di kami ya udah tamara aku pak wo kaya oi atu adenai bau nanyo busuan mangko den bau tinyo saban nago silakan marapai manggung taruh bangun bakal kawat sama kita dua-dua Allah ya son Allah ya Allah tuh dua jalan gue berikut kita papan jam Allah. Jangan sereman itu juga Ya, atur sajalah. Oke baiklah ya